Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Madzuka banji konse kumene ndithu inuyo muli. Pano kwambiri dzulo ndakanika kupereka ma update chifukwa cha mabizi amene na feso natigwira kumabe at least osadandaula yayi. Ndifakire lero talawirira kuti tipatsane tidziwitsane kuti makamaka kunjako kukutinji komanso tikuyendera pati chifukwa tinali ndithu pa ceasefire komanso tinali poti pa tsekedwa kaye imene last video yomaliza tinakamba za kutsekedwa pa Strait of Hormuz chifukwa chonena kuti mbali ina imene Iran pa mapoints ake imene mafuna kuti zinthu zichitike zinazo zinaphwanyidwa sizinachitike and America komanso Israel amabakira zinthu zimene zikuti yayi makamaka kwenikweni sizikukhudzana Lebanon yo isiye ndithu yayi ndithu ma civilians kumene kundithu aziphedwa anthu wamba aziphedwa kumene koko America imeneso pano ndi Israel pakamodzi kupha anthu 254 1000 ena ovulala so amanena kuti yayi amapendepa ndithu zisiye njoncho ndithu ziyende choncho iyi ceasefire imene ndiyongokhudzana ndi ku dziko lija la Iran. So Iran inaika phazi lake ndithu pansi kuyika phansi pansi kuti ayi sizingatheke kukhale mtendere kunthu kuno sikuti sotizivaso za nkhondo kuti kuli nkhondo na zimene zitheretu zili pano nzonena kuti akulu nkhondo yo siyane Netanyahu nkhondo yo siyane nde makana atapitirirabe choncho ndithu nde dzulo pamene Iran inatsekaso pa Strait of Hormuz kuti panopa tatsekaso and lero Friday pamene ndithu ku Islamabad ku Pakistan kumene ndithu ma negotiations kukambirana kukhale kukupitirira ku dziko lija la Pakistan Iran inso ndithu inayikaso phazi pansi kunena kuti sitipita kukawakambirana sitipita ngati mukuona zoti Lebanon sikhala mugulu loti ifeyo tikambirane and nkhondo iyi ite. So zinthu zija zinapeza kuti zinapereka pressure kwambiri pongwe pamene ndithu I think ma Americans pamene amene amakambirana ndi Netanyahu kuti yayi akulu I think apapa tsopano tikuyenera tsopano kumvera. So chosalira chake nchonena kuti Netanyahu anauza asilikali kuti they should have open talks akuti akambirane ndi Hezbollah yaku Lebanon akambirane ndi Hezbollah kuti aone kuti ma solution ake akhale motani. So Hezbollah inanenesa kuti no actually if sitingakambirane direct talks sitingakambirane ndi achina anthu okupha anthu okhetsa mwazi kwambiri kwa anthu osamalakwira koma civilians. So meaning kwena kuti pakuyenera kukhala munthu wina pakuyenera kukhala ndithu dziko lina loyenera kukambirana nalo. So I think sanapanga arrange bwinobwino komano akuti akambirana ndithu makamaka kumeneko ku America. So that will be I think between Boma la Lebanon komanso ku Israel. Sunday likubwerali ndithu pakhale pakhale sokulowa khoti pakati pa Netanyahu ndi boma la ku Israel. Netanyahu ali ndi milandu ndithu ya corruption ali ndi milandu yochita katangale chinyengo ndi prime minister kumano zilibe kanthu kumano akuyenera kulowa ndithu khoti kuti akayankhe milandu ya katangale ngakhale kuti Trump anafika potukwana kumene Isaac Herzog president wa dziko la Israel kufika pomutukwana ndithu kuti sangomukhululukira Netanyahu akuti Netanyahu akuyenera kuti amukhululukire chifukwa iyeyo ali pa nkhondo kaye nde milandu yonseyo
amukhululukire asalowenso ku court pamene dziko la Israeli nalonso lili ndi malamulo akenso. Ndinati hayi uyu ndithu akuyenera kuti azengedwe mlandu ndithu, so sitingamusilire. Anthuso a dziko lonse ndithu amakhala ku matcha kuti yayi sizingatheke kuti uyu timukhululukire milandu yonseyo ingolowa pachabe. So izo ndithu ndi zimene ndi ma developments amene ndithu tili nawo. So kachikena new update ndimene yenena kuti Iran tsopano since Netanyahu avomera kuti yayi pakwana chabwino pakhaye kukambirana nkhondo akhangati moyimitsa Lebanon kumeneko tsopano, ndiye kuti Iran yana kuti okay it's fine, ngati mwatero it's fine, ndiye kuti ifenso ndithu tikutsegula and anenaso kuti tatsegula ndithu pa Strait of Hormuz, komano pakha little bit restrictions, pakha ndithu tikuyimisa chitetezo ndithu malinga ndi situation kuti ili bwanji, pakha chitetezo and pazifunika ndithu check kuti tanka iliyonse zipangidwa check malinga naso ndi malamulo awo. Until now, the Strait of Hormuz is open. Of course, there are technical restrictions because of the war zone and because of many arrangements that Iran did during the war, during this aggression against Iran. So there are some technical restraints, and this is why that all the ships that they would like to pass through the Strait of Hormuz, they have to communicate with our army and our military contact points there because of the limitations in this strait. Ngakhale kuti Donald J. Trump naonso kumbali inaso akuti nangasi panatsekedwa patsekulidwaso Donald Trump naonso ndithu post 3 hours ago akuti Iran is doing poor job, dishonorable of allowing oil pass or go through the Strait of Hormuz. And that's not what we have agreed. President Donald J. Trump pamene papenepale nkhani anthu message yakwira nthawuzira mosema omwawo. Okay, akuti Trump akuti Irani ikuchita ntchito yosakhala bwino yopanda chilungamo. Some would say ena akakhoza kuyankhula choncho chifukwa kuti akulola mafuta kuti azidusa pa Strait of Hormuz. Zimene zonse zimene tinagwirizana yayi Donald J. Trump inu mukuimva bwanji message? Psychopath. Social. Okay, I mean, okay, chimaba, okay. Majority, okay, understanding ya mawa mene wawa. Ndio nakuti it's like this. And hambila kuntuwana Donald Trump, okay? Kuntuwana, hey, chanchi silwe, blah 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 blah, okay? So koma ye afana nakuti komano chabwino. Komesa mafura kulutsa. Like mafura na tsekedwa nanga komesa kulutsa ndoti yani kulakwisa bwino. America kuti iyeyo zinthu ziyakuziya nkhulama opposite. For example, inu ndakugulani zitumbuwa, zigumu, tea, okay? Kenako ndibwere nkuyankha kuti hey, ine ndeola kwayoka, ine ngandachita bwino napopo. Si baba, si ndakugulani zitumbuwa, zigumu, tea, mukumu. Nanga bina papa zimene zabwino ngati. Nanga zoene ni kuchita zimenezo. You understand? It's like ndiyankha ma opposite. Okay? It's like a message you bila kwa osamina kumunena kuti yeyo babe you know abanga ku Iran. Like yeyo ndi gulukunyenda kakaka. So message yo kaka yokera mu opposite kuti Iran si basi. Iran yo si zimene zinakwiza. Iran ukuchita poor job. Yeah. I mean, I don't know. Inu mukuimva bwanji. Na kuti
I mean, okay. Kwa amene akumvetsa message imene, please, comment section is open. Kwa amene akumvetsa kuti Trump afatira uzijani. Koma kuti Iran isichita bwino yayi polola mafuta kuti azidusa. Komano in my understanding, kumva kwa ine ndumva ngati kuti iye uja zinthu zicheza isileka kuzichemelera kuti ndapanga chabwino simikuyamikira. Zoyipa, zoyipa. So tikabwereranso ku dziko la America tipeza kuti kuachuluka ma backlashes kwambiri. Ku America ndithu anthu ambiri akumunena Trump. Akumunena kuti iyayi makamaka even CNN ndani onse I mean akumunena kuti actually palibe chimene apezapo and palibe chimene apindula pa nkhondo iyi kungopatula kungonongetsa zinthu and komanso Iran ndi imene ndithu ili ndi china chilichonse zonse zimene amapitira Iran amene sizinatengedwe m'manja mwa Iran boma lawo lili intact bwinobwino chilichonse uranium chilichonse bwinobwino plus apoponso pano ndoti akumapezanso ndalamaso atsegula ndithu ndalamaso pa Strait of Hormuz kuti anthu tsopano adzilipira poyamba madutsa ulere panopanso pano anthu adzilipira pa Strait of Hormuz. A mega revolt growing over the president's war with Iran, even as President Trump claims victory with a shaky ceasefire deal. Listen right here for yourself. Iran has basically gotten everything it wants in the agreement because Trump was desperate to open the Strait of Hormuz. This is a huge black eye to the United States. This thing 39 days in is a total and complete disaster, and we have been right about it. I am sick of this shit. I'm sick of it. Can't he just behave like a normal human? I mean, honestly, like the president, 3D chess, shut up. Shut up about that shit. You don't threaten to wipe out an entire civilization. We're talking about civilians just casually in a social media post. Those people who are in direct contact with the president need to say, no, I'll resign. I'll do whatever I can do legally to stop this because this is insane. And if given the order, I'm not carrying it out. I'm confused. I can't believe we went to this war. When we started bombing Iran, I was like, this can't be true. Because supposedly they're trying to stop the terrorists. Yeah, that's crazy though. If you're the terrorist, you know what I'm saying? Like if you want to stop them, stand in front of the mirror. Chifukwa cha nkhondo imene inali yopanda malamulo komanso yopanda chilungamo komanso yosaloledwa komanso zifukwa zosamveka kuti akachite ku dziko la Iran. So anthu akufunsa kuti kodi tinapita nkhondo chifukwa chani? Ndi chani chimene chichi? So anthu ena ndithu ayambanso kuyitananso kumema anthu kuti bwanji uyu ndi Jost amene mutu wake sumagwira yayi. Mutu wake sumagwira munthu amene bwanji tingonchotsamo timbalamutse basi. So ndithu ndima update amene tili nawo ndithu kuchoka ku dziko limene la Iran, Israel komanso America. So pakati panopa ndithu zogwirika nzoti Strait of Hormuz ayitsegula komano pa condition ya Iran. Palibenso kukula mtima, palibenso kupanga makani. So guys, thank you so much. Malawian cameras.